Niisiis, härra Smith, te sekkusite kaklusesse. Unto! Kas ma saaksin oma abikaasaga rääkida? Noh, oleks kemmergusse! Aga seda enam on meil põhjus seda teha! Ma saan tapumise ukse kaudu töögist välja. Pistroo ees näeme! Johnny! Kus see? See lõuna! Ma olen praegu nii kiimas! Oot, proua Smith! Ärge mind oma mehe asjadesse segage! Aga mina arvasin, et teile makstakse selle eest! Abikaasa talunikust sõbe. Ma arvan, et te kuulate poisse.